Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te ben ar jar gobla házir, házir ben Netanyahu ziba asé, iba te UN ot giyé, onora hoi fariba 40, 45 foijjonto UN ot mazé speech di, kintu uggwá do beci, beci sá leader ókkol, endilla ambassador ókkol, endilla prime minister ókkol, bekkún nili giyé goi. Zine Folostinore support gorí asé. Kintu ben ita to zin boyan diyé, ere 45 minit foijjonto, ere kessú hotá ite dahái diya asé, sóbi gorí ar kessú hoi diya asé. Onora sóbi dekó deri Al Quds Hamas hoti group, buzí no fai, endilla Iranor ziba ki asé, Iran ar endilla group ókkol asé hoi. Onora ziyán ite banner átot mazé loi de asé, yián mazé bekkún leká asé. To hoó de dec iín hoó de Hamas ar bekkún miliyóre hoó de endilla ki ókkolore, Yahudi ókkolore maribálla buliyóre ham iín goré de. Yahudi ókkolore bóle ki goríbálla bóle? Maribálla bóle. Yián mani ere itarattu buzá de sádde, Netanyahuye Yahudire basar de, yián buzá de sádde. Fura duniyair mazé Yahudiye Netanyahure zendilla naforot goré, asé endilla Hamasore de naforot no goré. Kiyólla hoilé Netanyahure kiyólla Yahudi naforot goré. Baár decor mazé Yahudi ókkol asé bái, iín bekkúne Netanyahure naforot goré. Kiyólla hoilé duniyair mazé dormor hotá edde no, insaniyotor hotá edde muúntu. Kiyólla hoilé insaniyot fura duniyair mazé Israel zin Netanyahuye genocide gorér Gazar mazé, iín insaniyotor bilkul hélaf. Fura duniyair mazé zin Yahudi ókkol asé, ítara hoó de iín insaniyotor hélaf. Tui iín goror zoriya tui Yahudi kuwalabi, tui Yahudi kuwalaile to fura duniyair mazé añárar de beizzoti óibo. Baár decor mazé zin añára así de asé Yahudi ókkol, iínore naforot goríbo manúic ókkole. Kiyólla hoilé Yahudi ókkole musolman ókkolor uore, Folostini ókkolor uore genocide gorér en hoiyóre fura duniyair mazé añárar de naforot goríbo. Tui zin goror genocide iín bon gorá foribó. Baár decor Yahudi ókkol zin asé iíne hoó de. Yá Netanyahur hotá óilde, ítara Yahudi ókkolore maribálla bóli ham iín bekkún gorér, 7 Oktobar ziba hamla goijjé bái, ítara zoriya óiye de. Toi añí Yahudi ókkolore basai de, hoiyóre ítara nize nize mani hero bonibálla bóli fura fur kucíc gorér, ar UN or mazé hotá yiánore raikké. Toi bái, añí hodún onora yát video bi daháiyum, zin Gazar mazé Israel torfóttu hamla goijjé giyé de time or mazé. Onora uggwá video ibá sóo, hondilla hamla goijjé bái. Israel or torfóttu endilla gorí Gazar mazé hamla ókkol gorí diye. Buzí no fai, hamla gat puro zodi, buzí no fai, bout dure zodi manúic táke de óile, ze kuthar uore hamla goijjé, e kuthar it furiyóre de manúic ókkol gáil ói zaibo. E dure dure foijjonto de Israel or torfóttu target gorí gorí ki gorér, hamla gorér. Onora sirif video ibá no, onora aró uggwá video sóo. Hondilla public zaga ókkolor hamla gorér de, ere Hamas hoó de ibá bilkul no tákibo, direct public zaga ókkolor hamla gorér de. Onora aró uggwá video sóo, media r uggwá maiyafua interview de de time or mazé bái, Israel or torfóttu hamla gorí de direct mazé, onora sóo video mazé maiyafua uggwá ye interview de de media r, media yó asé yián mazé. Etar mane zanile sóo asé Israel or torfóttu e durot public zagar uore hamla gorí de, hondilla manúic ókkol mara zaibo, onora andaz gorí báfo. E hamla iínor mazé hodún manúic mara giyé, onora iín hoiyum, onora video sóo sai. Endilla gorí hamla ókkol gorí de Israel or torfóttu. Toi bái, report mutabek, e hamla iínor mazé Al Jazeera report mutabek, 51 zon lóti Folostini manúic mara giyé bóle bái. 51 zon lóti e hamla iínor zoriya, hamla sirif iín no bái, hamla iínor zoriya 51 zon lóti Al Jazeera report mutabek manúic bái Gazar mazé mara giyé. Óito fare yáttu aró beci óibo de, hom bilkul no óibo. Israel e endilla gorí hamla goijjé Gazar mazé, onora video kessú dahái de asé. Sirif video iín no bái, aró beca beci video ókkol táikke, onora sóbut hísabe kessú video dahái. Endilla public side ókkolor hamla gorí dile 51 zon manúic to hámaká mara zaibo Israel hamlar zoriya. Toi bái, Israel or endilla hamla iínor zoriya sirif public manúic mara giyé de no, aró uggwá journalist Israel or hamla iínor zoriya bái, aró uggwá journalist Gazar mazé mara giyé, Muhammad Hamza hoiyé bái. Muhammad Hamza hoiyé uggwá, aró uggwá journalist Gazar mazé Israel hamla gorar zoriya, endilla gorí hamla gorar zoriya giyé de time or mazé mara giyé bái. UN or report mutabek 9 minit yatoba 8 minitor bútore bóle bái, 9 minit, 8 minitor bútore ekbar ekbar hamla gorí Israel or torfóttu. 9 minit na 8 minitor zodi ekbar hamla gorí dile, onora uggwá andaz gorí só, gondar mazé hobar óibo, bohma só hát bar óibo. Gondar mazé só hát bar hamla gorí dile Israel or torfóttu ek dinor mazé hobar óibo, andaz goró, ek dinor mazé hobar óibo, 24 gondar mazé hísab gorí só bái. Toi endilla gorí Israel or torfóttu hamla gorí 24 gondar hísab gorí 240 bar, 24 gondar hísab gorí 240 bar foijjonto, yatoba 220 bar foijjonto Israel or torfóttu hamla gorér ek dinor mazé. Toi endilla hodún manúic mara zaibo, onora andaz gorí báfi só bái. Endilla Gazar mazé manúic ókkol mara zai, journalist ókkol só, public ókkol só, bekkún miya zai bái. Toi bái, yáttun bar hótara, Israel or torfóttu hamla gorér dóri gorér, hánar zoriya manúic endilla mara zai, onora hoiba de. UN or officially report mutabek, UN or torfóttu elan goijjé de, endilla tin zon mazé ekzon bóle Gazar mazé ek dinor mazé, mane fura din endilla hána sára 24 zon mazé 24 zon mane uggwá andaz lagai diba. Tin zonor mazé ekzon óile tura gorí hána fadde bóle fura dinor mazé. Tin zonor mazé ekzon, endilla hísab gor, 300 óile 100 fuainde hána hái faredde. 3000 fuain asé de óile 1000 fuainde hána hái faredde bái. Buijjó né? 3 lak gura fuain asé de óile 1 lak fuainde tura tura hána fade fura dinor mazé. Aró 2 lak fuain táke goi. Inda 9 lak asé dóile 3 lake fadde bái, aró 6 lak fuain wacá táke goi Gazar mazé. Endilla halot Gazar mazé hon soler bái. Buijjón to, to Gazar mazé onora to hoi faro hár ekkán zagar mazé gura fuain hodin beci. Ennan bái, endilla gura fuain beci ódde hodún gura fuain Gazar mazé hána hái no fare, fura dinor mazé fura do hána hái no fare de. Endilla fuain Gazar mazé hon bái, tin borat gorí ore dui borat. Tin borat gorí dui borat, ek borat fuain de kessú hái fare, ar dui borat foijjonto fuain Gazar mazé wacá táke goi bái. Endilla hostor mazé hon Gazar gura fuain ókkol. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor bái házir, Iranor babote taalluk gorí dile hóbor, Israelor bútore bóle, Israelor decór bútore Amerikar de ar Israelor citizenship asé de. Honó decór no. Manúic íba Amerikar citizenship asé, tattún Israelor citizenship asé. Endilla uggwá manúic Israelor torfóttu, Israelor fulicor torfóttu giraftar goijjé. Kiyólla giraftar goijjé hoilé, ei manúic íte zen Iranolla bóle jasusi gorér. En hoiyóre Israelor bútore endilla sensitive zaga ókkol ar endilla hótornak information ókkol endilla Iranoré der. En hoiyóre e case yián diyóre e Israeli Amerika, mane Israelor na, citizenship ola, Amerikar citizenship ola ze manúic asé, ítare Israelor fulicor torfóttu Israelor bútore giraftar goijjé, Iranolla jasusi gorér en hoiyóre. Tobe na Iran beci hótora ham ókkol gorér bái, ziyánore añárattú support gora foribó. Kiyólla hoilé Israele zendilla gorér, dótolla bóle Iranottú endilla gorón zoruri. Tobe onora só, Israelor torfóttu dawa goijjé de Iranor endilla jasusor zin intelligence ókkol asé Iranor, ítarar torfóttu Israelor bútore Ihudi ókkolor mobailor mazé no sine dilla lombor ókkolottu kol ókkol marer, kol ókkol mariyóre thiañ lalsi diyóre endilla Iranolla bóli jasusi goríbolla bóliyóre, endilla Israeli manúic ókkol thiañ diyóre, endilla Israeli Iranor bútore kinné de asé manúic ókkol, buijjó né, jasusi goríbolla kinné de asé, endilla Iraniyo Israelor bútore jasusi goríbolla bóli manúic ókkolore hire goríbolla bóliyóre, endilla jasus ókkol banaibólla bóliyóre Iraniyo furafuri kucíc ókkol gorér, aró Iraniyo endilla beca beci banaiyé de asé bái. Iraniyo Iranolla dua gora foribó, añára Iranoré beci norom buli thaittam, fura duniyai beci norom buli thaitto, bái, Iranor asoliyot yián dehá zar de bái. Hamla zibá goijjé íba baade Iranor zibá intelligence minister asé, ítar torfóttu Israelor zin ki asé bái, direct nuclear factory, nuclear facility bái, furafuri biri bái, Iranor zibá sób ki asé, intelligence minister asé, ítar torfóttu elan gorí dahái de bái, añáttu biri duwa tinna bekkín asé. Buijjó né bái, añí biri no rokto de alok gorí biri banaiyum bái. Buijjó né bái, ki Israelor nuclear facility bái, honikka hoi no fare fura duniyar mazé, fura duniyar honikka hon zagat asé hoi no fare, kintu bái Iranor intelligence endilla mozbut óiye de bái, direct Israelor bútoror nuclear facility hone hone nuclear banadde, hone hone banadde, hone hone keén keén gorédde, fura biri bekkín Iran intelligence or torfóttu biri ki goijjé bái, share goijjé, biri añáttu asé, bútore loi asé, hoddin añí loi aijjí de, Iranor alok gorí video bana foribó, lamba gorí de, óite fare video Facebook ot tula foribó, ede no faribo. Kiyólla hoilé ede tulle mottor endilla copyright mari di félaibo. Ede abas asé dótolla. Buijjó né bái, endilla Iranottú hon Israelor bútore bái furafuri Irane kucíc gorí de thiañ asé, dun diya foribó, diya foruk. Israele zendilla Iranor bútore jasus ókkol banaiyé, endilla Iraniyo Israelor bútore jasus ókkol banaibólla bóli furafuri kucíc ókkol gorér, endilla beca beci banaiyé diyo asé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor bái, fura duniyai ze zendilla hoibo houk bái, Israel to Gazar mazé ehón hamla aró barái diyé de asé, bon goijjé de nái. Yíanor zoriya fura ehón Folostinor manúic ókkolottu aiyé, fura duniyai Folostinor manúic ókkolor dúka de yíanottú aiyé bái. Etolla Folostinor manúic ókkol Israelor hamla ar Israelor bom ín bordac gorí no farir bái. Gazar dhoóñr dhoóñr alok alok, Gaza City ín dhoóñr dhoóñr alok alok céheror torfóttu, mane céher ókkol zin asé, ínottú Gazar manúic ókkol neeliyóre oinno mikká zagar mazé za cúru ói giyé goi. Israeliyo Gazar mazé kobza gorá cúru gorí di félaiyé. Folostini manúic ókkol ar bordac gorí no fari ei zaga ínottú nela cúru ói giyé. Tobe fura duniyai sirif gal maredde bái, gal maredde yían lot far. Folostini manúic ókkol kiyólla hoilé age bái, 30 zon manúic mara zaile ehón eddine 100 manúic mara zar bái, Israelor hamlar zoriya. Te fura duniyai Israelore support gorer fán fán lage, fura duniyai Israelore modot, endilla, Folostinore support gorer fán fán lage, kintu bái, óde Gazar mazé Israelor torfóttu ze halot ehón solar bái, furattú aró beci. Endilla fura duniyai loi challenge goredde Israel. Tuáñra zeén goríba goró, añí endilla gorát táki, en gorí fura duniyai loi challenge goredde bái, buijjó né? Te Folostini manúic ókkol ottú fura duniyai endilla mukó hoibo de, buijjó né? Action e fura de Israel hélaf no loibo, Israel óde endilla aró zulum gorát tákibo de. Mane, ei fura duniyar uore acá goille honó faida nái, honó faida foran no masaibolla bóli e zagat, e zagat lori zai, en gorí Folostin manúic ókkol lori zargói, Israele kobza gorí felar bái Gazar mazé. Tobe ekkán beci sobse dhoóñr sintar hóbor bái. Dek, añí onoráre hoilam de no, añí hóbor saidde Middle East or Arob dec ókkolor in Hamas or hamla goijjé lóti hóbor saidde aijja 2 bosór óiye bái. Hóbor saidde aijja 2 bosór óiye, hóbor banaidde uzu aijja 1 bosór óiye. Tobe añáttu antas asé, ei Arob dec ókkol in hoddúr immot ola de ar hoddúr ahol ola de bái, Arob decor government ókkol in. Kotoror torfóttu ki hoiyé só bái? Israelor torfóttu endilla abar hamla goredde óile añára hámaka juab di zai. Endilla óile hámaka juab dim, añára nize nize basibálla bóli hámaka juab dim. Endilla óile hamla zibá goijjé íballa kessú no hoibo. Ya hamla zibá gorí félaiye Israelor torfóttun, Íballa kessú nái. Labar goródde óile zuab dibo de. Buijjó né bái? Ei Arob dec ókkol, iín hálot deikkó né bái onora? Hé? Onora Arob dec ókkol iín hálot deikkó né? Ettór hamla gorí baade, fañszon Hamasor commander mari baade, nizor decór uggwá security force mari baade, hoódde añára Israel ot endilla hamla goródde óile arbar añára hámaká endilla ki goijjum? Zuab di zaiyum, ya zibá goijjé íba zuab no dibo. Tobe hamla ibá baade areggwá goródde óile ki hoibo de fán né? Hamla íbaré zuab di zaiyum, añára en hoibo de. Iín Arob dec ókkolor adot bái, iín endilla zargói de zibon. Ya baade abar hamla goijjé de, óde hoibo de, ya tinbar ói giyé, abbar óile ki goijjum zuab di. Abar goille mottor sairbar ói giyé, abbar óile zuab di. Endilla gorát tákibo de, Israel marat tákibo, ei endilla hoát tákibo bái. Ei Arob dec ókkol hondilla bekkún, iín añára ki hoi faijjum bái, endilla bekkún. Mane bodda cúddu no óiye de Arob dec ókkolor hálot iín dekíle. अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े भाई। Tobe Hamas tor aijjó foijjonto 80% onora video ibá só, Hamas tor video ibá jari goijjé de, onora video ibá Facebook ot tuli dim, lamba ói zaibo, sep no tulim, ibá 45 second foijjonto asé, endilla Hamas tor aijjó foijjonto zeddúr fari dór kucíc aijjó foijjonto gorát asé bái. Tobe aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onora fottí bái video share gorí diba. Tobe honikka to video ibá lamba lage dóile, mane 10 ottu 15 minit banai dile lamba lage dóile onora hoi fariba, incállah 10 minit lamat. Mane aró 9 minit, 8 minit banaibálla buli kucíc goijjum onora hoódde óile. Iyóttu baiththá banaitó dóile onora añí basó, kintu report añí onora edin di no faijjum. Mane onora honikka zodi endilla hoó foredde óile onora comment ot hoi fariba. Te aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bec kom gorí bái comment ot hoi fariba, ar video gán share gorí, channel subscribe gorí support gorí.